Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna as-solihati anna lahum ajran hasana. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kahfi. Iki bab nerangno surat Kahfi. Jadi sing cerita tentang Ashabul Kahfi. Makkiyah, utawi iki surat iki bangsa Makkiyah. Sing turun sederenge Nabi hijrah, maksudnya periode Mekah. Illa wasbir nafsaka, kecuali ayat wasbir nafsaka al ayat. Mi'atun, utai surat Kahfi ku 100 wa asyru ayat dan 10. 10 ayat, berarti 110. Aw wa khamsa asyrota ayatan, terus sebagian ulama darani 15 ayat. Ngaten ngene iki kula sing ngitung mukadimah ini khataman Imam Suyuti dan ini mulai Imam Mahali. Jadi justru kenapa Imam Mahali ngarang dimulai surat Kahfi? Karena niki Makkiyah. Berarti secara nuzul surat Kahfi luwih riyen timbang surat napa Baqarah. Meskipun teng tartibul mushaf niku riyen Baqarah, tapi secara nuzul riyen surat napa Kahfi. Sehingga ulama itu sebagian cara ngarang itu pakai urutan nuzul. Karena pakai urutan nuzul, Imam Mahali ngarang dimulai surat napa Kahfi. Jupuk separuhan. Terus menyangkut ayat ya niki kula terangaken. Ayat Quran itu tidak jumlahnya itu tidak binafsin min Rasulillah. Jumlahnya ayat itu salah paham. Jumlahnya ayat Quran itu tidak binafsin min Rasulillah kecuali tertentu. Misalnya surat Fatihah itu binafsi Rasulillah jumlahnya sab'an ayat. Ya. Termasuk malih surat Tabarok itu binafsi Rasulillah jumlahnya salatuna ayat. Tapi yang tidak ada hadis sahih itu jumlah ayat itu zaman Nabi Sugeng itu kalau ngendikan nahwa mi'ati ayat, ya kira-kira 100 ayat. Misalnya gini, contoh paling mudah ya. Kalau ulama-ulama Kufiyun, ulama Qurra Kufiyun kayak Imam Asim, Imam Kisai, Imam Hamzah. Kufiyun itu Asim, Hamzah napa? Kisai disebut Qurra napa? Kufiyun. Itu awal itu suar itu unik. Ada yang dihitung satu ayat, ada yang enggak. Misalnya alif lam mim, alif lam ra dan sebagainya. Ada enggak? Itu masih masuk akal ya, tapi masih bisa dinalar. Tapi kadang Imam Asim itu ya dikalahkan ya secara argumentasi oleh qurra lain. Misalnya gini. Dan sampean tahu kenapa ada yang bilang 110 ayat, ada yang bilang 115 ayat. Kenapa beda itu gampang, teorinya gampang ya. Karena ini sudah ada nas Rasulullah yang jumlah gini. Misalnya gini, ini yang Quran ngertos. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan. Misalnya coba sampean tes mawon, misalnya sampean pakai makna misalnya. Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan nisfahu wa inqus minhu qalila uzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila inna nasyatal laili ya asadu wa aqwamu qila innalaka bin nahari sabhan tawila wa turisma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Dari sekian sampean baca itu mesti berakhirlah. Berakhir napa? Qumil laila illa qalila. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila. Sehingga dari semua diakhiri lainnya ada ulama yang berpendapat ya ayyuhal muzammil itu jangan ditulis satu. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Karena tidak mungkin semuanya Allah kok yang pertama ya ayyuhal muzammil. Jadi sebagian itu ya masuk akal saja yang mengatakan ya ayyuhal muzammil jangan ditulis satu, paham ya? Ditulisnya mulai la. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil qur'ana. Nah, tapi kita karena kita qiraatnya Imam Asim, ya ayyuhal muzammil ditulis satu. Ya sanut aja kan di Bang Raro. Cuma jangan janggal kalau ulama menghitung jumlah ayatnya beda karena yang satu dihitung dari ayat Muzammil, yang satu dihitung mulai qumil laila illa. Lah kira-kira gitu jumlah ayat beda itu kira-kira logikanya kayak
Nah, kowe ora roh pasti tak kayak gitu. Nah, kula roh sak Quran roh detail khilafe ning ndi. Ora ning surat iki khilafe ning kene roh. Kula alhamdulillah sak Quran roh kabeh masalah khilafe ini. Ora ono sing bayar ya seneng mawon faktor. Misalnya bismillah. Bismillah itu saya itu alhamdulillah betul. Meskipun pemerintahan Arab Saudi itu Wahabi, tapi tidak ada fikih Wahabi. Yang ada itu konsensus ulama qurra. Jika ngomong kosong, kalau ada orang bilang nih Mekah itu nggak mau coba Fatihah, orang mau coba Bismillah itu keliru. Kelirunya gini, saya berani bersumpah. Quran terbitan Mekah Medina itu sudah saya teliti dari sekian angkatan, mulai tahun berapapun saya punya. Quran terbitan Arab Saudi, mulai zaman wong alim sampai zaman pemerintahan, sampai alhamdulillah sekarang zaman order. Ini kalau Quran ini zaman order, mulai saat ini terjebak lagi dirame no. Paham ya? Jadi Quran ditulis mulai faktor tenang, faktor jimat, Istanbul, faktor apa? Jimat. Jadi kalau nunggu Quran yang faktor jimat ke Istanbul, sampai faktor isak, sampai faktor macam-macam, terakhir faktor apa? Order. Ini kalau BKP, alhamdulillah kalau itu semuanya sepakat, khusus di Fatihah itu Bismillahirrahmanirrahim itu ditulis satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Sehingga orang Wahabi pun seluruh dunia pun nganggap tetap Bismillah itu satu ayat. Karena khusus di Fatihah, Bismillah tidak ditulis nomor. Sehingga tidak bisa. Kalau sampai baca Fatihah, nggak baca Bismillah, tidak bisa. Karena Bismillah itu bagian dari Fatihah. Makanya kalau sampai baca pakai Syafi'i, Bismillah ayatun mingkuli surah. Kalau Imam Syafi'i, Bismillah itu ayatun mingkuli surah. Illa baro'ah. Kecuali surat apa? Tapi khusus di Fatihah itu ajma'al ulama khusus di Fatihah itu Bismillah itu badul Fatihah. Paham ya? Punya orang Quran badul ayat separuhnya ayat badul Fatihah. Badul ayat separuhnya apa? Ayat sepotong satu bab. Mereka tahu ngapa lo Quran? Ya ora tahu apa lo, ora tahu apa. Jadi ijma'nya ulama Bismillah itu badul Fatihah. Karena pas Bismillah sudah ditulis, artinya di dunia manapun itu tetap maca Fatihah, maca Bismillah, maca Bismillah. Nah, khilafnya kita dengan kayak imam-imam di Masjid Haram itu khilaf apa perlu diperdengarkan apa enggak. Nah, itu di hadis-hadis sahih kebetulan itu hadis yang populer itu riwayat Abu Hurairah, shallaitu khalfa Rasulillah wa shallaitu khalfa Abi Bakrin wa shallaitu khalfa Umar. Falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim. Saya ini sholat pernah makmum Rasulullah, makmum Abu Bakar, makmum Umar, tapi saya tidak pernah mendengar mereka itu baca bismillah. Nah, itu sebagian orang menafsirkan tidak membaca. Orang-orang Syafi'i termasuk saya dalam hal ini saya tidak bilang Syafi'i sendiri, tapi saya memang paham logika itu Imam. Saya ini pernah baca Musnad Syafi'i yang masih asli. Taman mungkin Syafi'inya kan hanya lewat takrib Sulam Taufik. Gue paham. Saya ini ngaji takrib itu berkali-kali dan khatam. Dan saya pernah mimpin salat takrib itu bertahun-tahun. Pernah ada yang ini, nawani. Itu fikih kita sudah lewat takrib, lewat mu'in, lewat macam-macam. Tapi saya juga belajar fikih teks yang asli Musnad Syafi'i. Itu Imam Syafi'i memang orang alim betul. Jadi dia cara ngomongin enak. Wong sanadnya itu falam asma ahadan minhum. Asma itu subjektif. Saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu ya saya tidak mendengar, tapi kecuali sanadnya gini. Falam yakun ahadun minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak ada satupun dari Abu Bakar Umar saya membaca bismillah. Itu berarti memang menafikan beliau-beliau baca apa? Wong sanadnya itu falam asma. Saya itu tidak mendengar. Nah, tidak mendengar itu oleh Imam Syafi'i ditafsirkan beliau-beliau bacanya sirriyah sehingga tidak didengar. Tapi bukan berarti tidak membaca. Taman cek di Bukhari di Muslim. Semua teksnya itu falam asma ahadan minhum. Bukan kok falam yakro ahadum. Paham ya? Jadi makanya yang haji gitu. Sering nak ketulun aku haji. Sering ini nang Mekah orang maca bismillah. Salat Islam. Ya salat tempatnya rasa. Aneh-aneh. Nah, kalau pulang banyak nung bisa nyuri. Kalau nggak betul nanti ngimami. Masa salat itu dia tenggalan tenggelam. Si mami buat nasihati apa ya apa pokok banget bae ngomong apa ini galak-galak tak simpul no mesti ngoten iki. Kok ora ngomong apa ini galak apa? Mikire kula ya ana sing ngrungokno.
anut jenengan terus paling ngomong apik ini galala. Ya kadang khotibé nak batulan itu ketemu kula. Ya ikut khotbahku ya biasa ngomong apik ini galala. Tak kandhani tenang ae ora rumah. Njen kula kesunatane ra rumah. Kalau nak khotibé ngerti sing ora Gus Bak malah tak akhir. Kesunatane kula ora rumah. Kula dengan yang rumah. Ya misalnya kalau makmum Mustafa ngerti. Makmum Gus Bak malah meriang, malah apa? Enggak, kalau nu nate di konco, imami Jumatan, dalam ibu guru guru dia memang jadi Jumatan sendiri. Walau gue seruntutan meh Melayu, patut baru guru ini kita meh Melayu, otak-otak kok Melayu. Semenjak itu guru-guru saya itu kalau Jumatan di masjid orang kira-kira imamnya muridnya mau guru daripada imamnya Melayu. Karena kalau misalnya Jumatan imam Rukin itu guri, kemudian nak khotbah kesunatannya gitu apa? Kami ada kesunatannya gue ngarep. Itu istilahnya Abu Hurairah itu falam asma ahadam. Jadi kalau baca hadis itu yang komplit, tidak kok falam yang pro ahadum. Sebab dan saya punya bukti itu tadi. Mushaful Madinah Al-Munawwarah yang disebarkan ke seluruh dunia, mulai di Syria, di Damaskus, di mana-mana. Itu semuanya itu Bismillahirrahmanirrahim fil Fatihah itu ditulis satu. Paham ya? Kalau ditulis satu berarti harus dibaca karena untuk baca Fatihah harus baca mulai ayat 1. Yaitu Bismillah, paham ya? Coba kalau Bismillah di selain Fatihah, kan nggak ada nomornya kan? Misalnya qul huwallahu ahad ada nomornya betul. Bismillah. Nggak ada, yang mulai ada nomornya qul huwallahu. Di semua Quran, di semua surat selain Fatihah itu Bismillah nggak ada nomornya. Tapi kalau di Fatihah ada. Nah, kalaupun ada khilaf dan khilaf ini nggak dipakai ulama, dianggap khilaf wong bloyor. Iku ono sing nulis ayat itu ihdinas siratal mustaqim dianggap ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi itu banyak yang menentang. Jadi rata-rata tetap Bismillah ditulis dalam Fatihah. Tidak ada penjenengan perso, terus masalah khilaf jadi kenapa surat Kahfi ada yang bilang 110, ada yang bilang 115. Nah, kira-kira kayak tadi yang saya terangkan dalam nopo ya ayyuhal muzammil itu ada yang ngitung 1, ada yang enggak. Alasannya enggak ngitung 1. Akhir dari ayat itu la semua. Sementara muzammil bukan la tapi ya ayyuhal muzammil. Ya, nak Quran kan trennya kan gitu, misalnya surat tafsir kan gitu, ya ilmu tafsir kumpa ambir warabaka, fakabir watia baka fatohir waruzza, fasjur wala tamluntas takfir wali robbika, fasbir, bon mandek gitu. Nanti yang gitu terus. Jadi polanya itu tetap kelihatan. Paham gitu, terus yang kayak gitu itu tidak binasi Rasulullah, kecuali yang Nabi nyebut ya, surat Tabarok. Memang Nabi menyebut ada surat yang 30 ayat, tapi tasfa'uli sohibiyah. Terus Nabi menyebut itu surat Mulku, suratul Mulku. Itu kadang Nabi menyebut. Tapi jarang sekali Nabi menyebut jumlahnya itu jarang. Makanya zaman sahabat itu kalau menceritakan karena Rasulullah yusholil maghrib, fayaqra'u mi'ata ayat, aw nahwan minha. Jadi ya enggak sepersis itu, paham ya? Jadi ini maksudnya mi'at wa asru ayat, aw wa khamsa asratan ayat. Jadi kenapa? Paman kok terus goger. Jadi Quran itu ijma'. Kok sitok muni 110, sitok muni 100 apa? Itu satu huruf pun nggak ada yang dibuang. Maksudnya ngeten, kulon nerangno ngeten kuwatir kula nek sampean bodoh terus jadi murtad malah repot kabeh. Jangan kira yang bilang 115 terus darani sing muni 110, sing 5 bocah kok di kula terus kados musuh-musuh wong mualaf, paham ya? Paham ya? Saya menjelaskan sini sampai niati mawon dakwah. Jadi jangan sampai ada orang orientalis atau yang enggak seneng Quran. Jarene 115, sing sitok muni darani 110, sing 5 didarok. Endi? Mergo berarti nak sing darani 115, berarti nuduh sing darani 105 mangan 5 atau buak napa? Mboten jumlahnya tetap sama, cuma ngitungnya beda. Tadi paham ya, makanya ini kula prufno, paham ya, jumlahnya tetap sama, hurufnya enggak ada yang hilang, paham ya? Cuma cara menghitung beda. Jadi misalnya ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Berarti 2 kan? 2 ayat. Terus ada yang bilang enggak itu 1 ayat.
Tapi satu ayat pun tetap bacanya ya yual muzzamilu qumil laila. Sama-sama tidak ada yang hilang, paham ya? Sama-sama tidak ada yang apa? Paham ya? Jadi orang kok berarti nasi darah di siji berarti buah siji, goblok itu paham ya? Mana kalau mau tak niati jadi karyawan pangeran, jadi khotim Quran. Pokoknya kalau cocok tak terang, semuanya kira salah pak. Kalau buatan mubalak yang sesuai order, semuanya wong seneng. Kalau buatan tak di order. Kalau ulama nanti kepentingan terang, kalau terang, tapi cocok orang apa? Noto seleramu harus sak kabeh. Wong ke agama ditenani sito, nek anu selerane wong akeh agama tutup. Disebut walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardi wa man. Umpama barang hak iku anut selerane wong akeh, iku la fasadatis samawati wal ardi. Mesti dunia iku rusak. Sale kiai anut wong akeh, kok PPAP, belum sering ditakoki iki. Gus tenggene kula niku wonten tahajud berjamaah. Wonten salat berjamaah. Diumumno ning masjid. Kula iki bingung nek diparani pengurus takmir. Gus muga ana jamaah tahajud bersama cara jenengan ngomong nek agak jamaah agak tahajud. Lah kula niku wong alim sing ngerti nek tahajud kesunatane ora napa? Jamaah. Pusing. Darane ora iku ya ora tahajud tenan. Muni apik wong kesunatane ya ora usah jamaah. Kalau kita kok ngono paling bos, itu aneh-aneh. Ini ditakok nak aku, mari ngel aku. Pokoknya barang-barang itu rasa takok nak aku. Ya kan aku pengen gawe tahajud jamaah, ya lakoni dhewe. Tapi jumlah dari Gus Bas kok lakoni dhewe. Ya akhirnya tenang dilakoni dhewe. Timbang jenengan ngrungkal teng omah monggo tahajud bareng jadi kiai ini ngomong ngono. Ya akeh sing anut-anut terus ya biasa konsumen wong tuwa-tuwa cuma mati iku langganan ya penggemar iku mesti penggemare ya. Ngomong sing pun global mauti ini. Ya tak omong tapi kita ngene kelas si penggemar gak perawan baca seger-seger mesti wong memeh mati iku. Mun siap bagus lho ya wis nek esas ya terus no. Ora bingung no. Ya akhirnya kalau nggih boten fatwa nggih kalau semangat. Ya ada orang yang seneng-seneng fikih lagi berfikih anyar-anyaran. Iya lho jamaah ora disunat jamaah kok baru. Sing barno biasa apa ya biasa. Tapi lari-lari iku. Wah, mana ada kesimpulan orang itu kan orang itu. Ya orang yang menang, kayak mana menangnya santai kan. Kira-kira kegiatan tahajud, orang konser ini. Ya tapi kita sebagai ulama tetap harus berpegangan. Memang itu sholat yang kesunatannya tidak jamaah. Tapi kita tetap harus bilang, apa aja orang awam, orang di jamaah gak tahajud, ya apa jamaah. Tapi kira tamu di sunat jamaah ya sudah apa jamaah. Ya tidak. Ya akhirnya sudah tahajud. Kalau atau melok, nak ke imamnya malah kasih jadi imam. Paham itu terus. Paham itu ini kalau bulan-bulan. Jadi nanti seterusnya kalau ada khilaf jumlahnya ayat itu bukan berarti ngurangi satu huruf pun dari Al-Qur'an. Itu jumlah penulisannya. Jadi ada yang nulis ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Ada yang nulis ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Alasannya semuanya lah. Paham ya? Lisfahu awinus minhu auzid alaihi wa rattilil qur'ana inna tamulki alaika qaulan. Sehingga dengan pola Quran yang gitu ada ulama yang yakin sekali bahwa ayat 1 itu ya ayyuhal muzammil qumil laila illa. Tapi kita akan mengikuti qiraah masyhur Imam Muslim yang riwayat Hafiz ya kita nulis ya ayyuhal muzammil 1 ayat. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji wa alhamdulillah al-wasfu nyifati bijamili lan apik. Sing darani puji nyifati Allah kelawan apik. Iku lillahi kagungane Allah. Saat itu niku tetap lillahi kagungane Allah. Ta'ala mahulura. Utai jenenge pujian mau kagungane Allah. Niku. Mun dikeling-eling pokoke pujian kagungane Allah. Terus wahalil muradu lan ana ta sing dikarepno iku ale lamun ngekeki weruh bidzalika kelawan mungkon-mungkon alhamdulillah. Mergo lil imani krana iman bi lan alhamdulillah. Awit tanah utawa sing dimaksud iku ngelem bi iklan Allah. Al-rumah utawa ya loro-loro ne yo iklan yo tanah iman-iman niku. Istimalan niku ana pira-pira kemungkinan. Afia juga utawi luwe ngekeki faedah istimalat. Iku asal isu sing ketiga, iku asal isu sing ketiga.
Ini termasuk alim Imam Suyuti, alim Imam Mahali, ini mulai Imam Mahali. Terus ngeten nggih. Niki sing ben ngertos sampean mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik. Kalam khobar itu berita murni. Apa kalam khobar di Quran itu info murni? Atau ada tekanan perintah? Disebut al-khobar di makna al-am. Jadi misalnya ngeten, contoh paling gampang. Kalau ngomong ngeten. Ruhin niku lesu. Apa murni ngekei kabar ruhin lesu? Apa ngekei perintah ning mukhatab supaya ngekei mangan ruhin? Ya sama seperti misalnya yang esok-esok ana wong turu kemal-kemul. Srengenge saiki wis panas. Ada itu berarti murni berita atau kowe kondisi. Mergo srengenge wis padha misalnya ana saya iku lho ayu. Maksudnya itu berita murni apa yaiku rabi iku nabi. Jadi semua kalam khobar di Quran itu ada potensi gitu. Jadi kalau alhamdulillah, puji wa ya Allah, berarti nak ngandung perintah, maka mujilah kepada Allah. Rukin lesu, mulanya kayak imam, rukin keriting, mulai diri burding. Nah, itu misalnya begitu. Jadi itu kata Imam Mahali, afiat juga salih. Kalam khobar yang itu sebaiknya dimaknai dua-duanya. Ya informasi kalau alhamdulillah, sekaligus perintah. Muji, itu ngalime Imam Mahali. Jadi afiat juga, ya. Jadi kita yo yakin tenan nak rugen keriting, yo yakin tenan nak api nanti. Jadi itu dua-duanya. Yo yakin tenan nak rugen lesu, berarti informasi itu bener. Yo yakin tenan nak ngadung perintah kono ngekei. Yo padha kita yakin tenan nak alhamdulillah. Yo yakin tenan diperintahmu. Nah itu semua hadis juga gitu. Coba hadis arani informasi murni. Misalnya Nabi dawuh, as-sholat imaduddin, sholat itu cagake agama. Ya kanjeng Nabi pun terus niku jenengan muni sholat cagake. Tentu maknane mulane sholat to ben agama jejeg, mesti mengandung makna perintah. Sama seperti misalnya kalam khobar, wal walidatu yurdina auladahunna. Seorang ibu itu nyusui anake. Ora apa-apa mbok tampa, ya wis sing gelem sing ora ya wis. Tentu juga ada kandung perintah sebaiknya seorang ibu menyusui. Nah, itu Imam Mahali termasuk orang yang alim alama, beliau bilang, apakah ini kalam khobar murni, atau sana, atau iman, kata beliau, afiat juga sehari. Ya bareng-bareng kabeh. Paham ya, nama? Afiat juga sehari. Mulai sama kudu matur nuwun, ulama-ulama sing waras riyen. Tapi matur nuwun aku bareng sing nerangno aku perkarane. Maca kitabe padha sing nerangno kowe mesti ra paham. Aku yakin anu yakin. Yo aku yakin, entek yakine. Paling mbok waca mbloyor terus mbok piye. Lil iman sana ihtimalatun bahgono. Mulane sing syukur. Wong nyai pikir ya nang piye wae Imam Mahali wis kabun. Ora iso muji-muji Imam Mahali berlebihan. Sing nerangno sing urip. Nah kalau nak mate kai Mbak Mahali jangan tak pate kai tapi wales kula. Sing promosikno kita panjenengan sepuluh, sing urip kula. Paham sing urip? Paham ya, terus semua kalam khobar ngoten. Sebab niku niki rumakno nggih. Seperti Quran itu mesti ditulis innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahhar. La yamassuhu illal mutahhar itu kan kalam khobar. Tidak megang Quran kecuali yang suci. Tentu mengandung perintah, maka bersucilah saat Anda mau memegang. Meskipun kalamnya kalam khobar. Itu semua. Makanya Imam Suyuti bilang, lapat-lapat kayak gini walil murad al-ilam bidzalik. Auhuma lil iman awisana bi auhuma istimalatun abya juga. Maksud saya juga rumah yo bareng bah. Kalam khobar yo bener, mengandung perintah yo ben. Jenenge abya juga. Allah nu sinten Allah dirupane zat anjala kang nurono sapa ladi ala abdi ing atase kaulane ladi rupane Muhammad ing Nabi Muhammad. Alkitab ing kitab, ayat Quran tegese Quran. Walam yatalan orang gawe sapa wa ta'ala lagu maring kitab, ayat tegese ing dalam kitab Allah orang gawe iwajan ing kebingkokan atau ing kesalahan. Ikhtilafan tegese perbedaan wa ta'ala kudun lan tegese saling berlawanan. Wal jumlah itu jumlah iku halun dadi hal minal kitab bisa ing kitab. Qayyiman, tur Quran niku qayyim. Manane ingkang jejeg. Mustaqiman tegese ingkang jejeg. Utai dawuh qayyiman halun dadi hal saniyatun kang kedua, muakkidatun kang nawi. Tujuane Allah nurono Quran liyung dirobak sam sadida. Liyung diro supaya
ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknane yukhawifa tegese ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi bil kitab bil Quran ngekei peringatan al kafirina ing boro wong kafir. Ngekei peringatan baksan ing anane siksa ada bentuk siksa sadi dan kang banget milladun saking kersane Allah. Mingti balillahi tegese saking sisi Allah saking kersane Allah. Wa ibasyira lan ngekei berita gembira apa Quran al mukminin ing boro wong mukmin. Pokoke rujuke niku nak mboten Nabi Muhammad di Quran niku sami. Kanjeng Nabi Muhammad kali Quran, Quran kali Kanjeng Nabi ini sak paket. Al mukminina ing pira-pira mukmin alladzina rupane wong akeh yang maluna kang padha nglakoni sapa alladzina sholihat ing pira-pira amal saleh. Dikai berita anna lagu. Saat temen iku tetep kedue al mukminin ajron untuk ganjaran hasanan ingkang apik ingkang indah. Magi tinatur abadi kabeh utawa manggon kabeh fihi fil ajril hasan ing dalam ganjaran sing apik abadan ing dalam selawase. La wa kang aran al ajril hasan al jannatu suwarga. Wayung dirolan ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad min jumlatil kafirin ing wong-wong kafir. Kanjeng Nabi ngekei peringatan to ancaman alladzina ing wong akeh kalu kang padha ngucap sapa ladina ittaqullaha wa la ittaqullaha ngalap sapa Allah ngalap alat dan ing anak. Wong-wong kafir sing berpendapat Allah duwe anak. Wong-wong sing ngomong Allah duwe anak iku malahum bihi min ilmi. Malahum ora ana iku duwe kufar bihi kan ikilah pengucapan biha dal kau tegese kelawan ikilah pengucapan. Min ilmen utai pengetahuan apa wae. Wong sing darani Allah duwe anak iku ora ana ilmune blas ngawur. Wala li abaihim lan ora kedue bapake wong akeh. Mingkoblim kang saking sedurunge alladzina kafaru. Alqa ini nakang ngucap kabeh ngucap lagu maring Allah. Ngucap hadal qaula ngir parpan ittakhadallahu wa la. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kaburat gede banget apa kalimat. Azumat gede banget apa kalimat. Apane kalimatan kalimat. Takhruju kang metu apa kalimat min afwahihim saking cangkem-cangkeme kufar. Saking cangkem-cangkeme kufar. Utai dawuh kalimatan te dawuh kalimatan tamyizun ku tamyiz. Mufassiron kang nafsiri di domiri maring domir al-mubhami kang mubham. Wal maksusu te kang den tertemtokno bidami kang dennya iku mandhupun den dua. Maqala tegese pengucap kufar al-madhkura kang den. Iya quluna illa kadiba. Iya quluna orang ngucap sapa kufar. Maya quluna tegese orang ngucap sapa kufar bidzalika ing dalem kono kabeh. Illa kadiban kecuali pengucapan sing goro. Illa maqaulan kecuali pengucapan kadiban kan. Iki kula terangaken di istilah-istilah Quran. Jadi kula terangno ilmu mantek. Jadi omongan wonten kalih. Omongan sing muafiqun lil waqi'. Misale kula darani siji ditambah siji loro. Niku jeneng omongan sing muafiqun lil waqi' sesuai kenyataan. Ana omongan sing diarani omongan itu karena sudah kadung diucapkan oleh mulut. Disebut kalimatan takhruju min afwahihi. Jadi misalnya kalau ngomong siji ditambah siji ku 5, loro ditambah loro iku 8. Yaitu ya omongan. Tapi tidak punya makna. Kalau wong Jawa mau nyocok tok, ora ana makna. Ini penting dalam logika mantek mangke. Jika kalau orang kafir bilang Allah duwe anak, itu jenenge mau omongan tok. Tapi orang menjadi hak. Atau hakikatnya Allah orang duwe napa? Mulane kula nu mengenang Quran niku kan indah sekali logikane Quran. Mulane dari Quran niku wonten basaria ana kemanusiaan iki. Dadi Quran cerita. Nak kowe darani Allah duwe anak, tujuane darani Allah tau telon. Lah kita iku mau darani Allah duwe anak, tapi rawani nyejarane Allah napa? Padahal logikane anak itu lewat napa? Mulane pangeran nyindir anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibatun. Paham ya? Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah. Wong piye kok pangeran duwe anak piye terus bojone sapa? Dadi wae nek Quran dadi nek logika karena awal duwe anak terus bojone. Ya kalau dene awal dijadi sewa anak lagi tahun piro kene. Dia tahu Isa lagi kena ande oke. Jadi itu logika. Nah itu umpama ana omonganmu, itu mau omongan kok mergo dilapatno, tapi ora tahu ternyata. Nah, itu istilah Quran kalimatan takhruju min apa. Itu dalam istilah itu. Tapi istilah ini nanti merusak akidah.
Sebab itu nanti misalnya ada satu kejadian zaman Nabi Nuh sampai Nabi Lut sampai Nabi Muhammad. Ketika waktu itu dipahat, kemudian disebut Lata Uzza, terus dia pangeran. Ini disebut India illa asma'un sampai temuha antum wa aga. Beda nak disebut ngeten. Iki waktu pahatan muntilan, waktu ini Songko Ponorogo, tak Songko Budi terkenal Mojokerto gitu. Mojokerto itu nanti ketok waktu nih. Tapi nak disebut ini jelmaan dewa sima, dewaan sima siapa? Terus kesannya sakral, kesannya apa? Mulane bojo ki ngoten, wong Jawa wedi bojo, rata-rata kalah bojo. Karena darani bojo garwa, jadi belane napa? Iya. Anak kula darani bojo anake wong. Jadi kula biasa ambek bojo kula anake napa? Lan bojo kula anggere tukaran mbek anak kula mesti yakin kula bela anak. Kok dekne yakin keyakinanku ya wong mesti bela anake dhewe, kowe anake wong. Ini bojo kula kan saiki seyakin-yakin, dadi enggak mau anak kula wedi tenan. Mesti Gus Bak bela anak, orang mungkin bela anak wong aku serah kelakuane. Wong itu seyakin-yakinnya. Mesti Gus Bak bela anake dhewe, orang bela anake wong. Maksudnya dene cara kok anake itu punya akibat ora pati mesti bojo, tapi sampean arek bojo kan garwa sigarin. Enggak itu hidup tanpa kamu. Tanpamu. Bujune cek urip ben wae aneh-aneh wae. Mari kadang darane nopo blan. Jadi penamaan itu mesti diakibat secara psikologi. Wis ora iso. Jeneng yo marai, pokoke jeneng yo teror tenan. Bareng darane Lata Uzza wis seakan-akan medeni ten. Ini tempat suci sakral. Ini dulu tahu apa. Wong wedi yo ambek buah wedi nek karo wong. Lah barani watu dipahat ya cedera. Yang nanti gini, wet gede dan desa. Tenggen kulon itu wonten kuburan wit apem budi tuwa. Ngapain do metok yo rawan. Ya pamit kiai sang wedi niku wit napa? Bareng digo dolanan anak kula digo dolanan wong. Ya nek Gus Bak dolanan yo ora apa-apa. Ya ora iki cara percaya. Wah nek Gus Bak. Ya kira kula ndonga mbek pengen kumpul nang rupa kene amin. Rupa tenan kan. Setane ra iso nyekeli malah wite. Dadi pancen repot kowe darani wit gedhe. Nggon sakral, nggon berdua kewan goblok. Mesti manggone ning pring wit paling ra enak ana werine digoni marah. Kedua napa? Goblok. Barang goblok kok gede. Paham ya? Tapi wong wis kadung nak penamaan itu. Wong ana daerah-daerah sing kulon midawatu diruwat. Ajane ora ono apa ya waktu tua pindah-pindah. Ya ada apa-apa. Tapi kita ini terbiasa. Jadi nama itu tetap dadekno teror. Nama itu dadekno apa? Mana yang dia seorang wong tua kenal wali, wong ramani-wani. Kalau kadang terkenal wali, riyen kanca kula aku ora goblok. Mana sering diakali kula nyampe akan salam Gus Bak begini kono. Mergo waline wali-wali. Wali cara wong awam, wali cara napa? Tapi dengan dilakopi wali kan jadi teh. Paham ya? Terus niki kalimat itu ada dua. Ada kalimat sesuai fakta itu disebut muwafiqatun lil waqi'. Ada kalimat yang mau takrujumin apa ini? Lah yang takrujumin apa ini istilah Quran India illa asmaun sampai semua antum wa aba berhubung buat kadung buat arani berholo itu lata bisa. Terus kamu takut, terus kamu ya bodoh to misalnya kuburan utawi napa dikai kembang disakralno. Iki mbah sapa kan sawangane napa? Jajal kok arane ngene. Mayit kita tak dongano ben swarga sumpu dosane di sepuro. Malah kesane mayit itu sing butuh dongano nggih. Nggih betul. Ya karek istilah, karek noro. Karek istilah. Paham ya? Jadi ini memang bahasa itu pengaruhnya. Mana kalau nanti cerita bolak-balik tembriki, wonten kiai ageng kapundhut, niku sing ziarah kuwi nang. Wes, rola sewu napa dengan kula ziarah. Suatu saat aku ketemu kiai sing ziarah mau papat wong. Dan kiai terkenal cangkem elek, dadi ono sing ziarah. Padahal wong saleh tenan. Kula ziarah. Keluargane cek do nangis. Bareng kula kandhani ya meneng tenan. Kok dadi yo dosa kula dosane bojo kula napa? Ini kiai sing ziarah kuwat dari Nabi nek sing ziarah kuwatan. Di sepuro, ini bujuk kulo rano sing siar. Di sepurane dicek bujune jenengan.
Nek sing ziarah sithik berarti orang ngel-ngelo wong akeh, mau ngel-ngelo wong sithik. Nek sing ziarah wong akeh berarti ngel-ngelo wong akeh. Anggap ae ngono. Barang ketemu putune sing ziarah akeh, statuse kula diubah. Ya sing ziarah akeh berarti sing ana akeh anggap ae ngono. Jadi sebetulnya Islam tuh gampang. Jadi aku nak mati, bojoku tak mau ngene. Wah, aku cita-cita kula ya seneng sing ziarah akeh. Apa ta limo cukup. Bang Ruken teko nganggo biru tangan malah pusing gitu. Tak akeh nggih. Maksudnya kemungkinannya kan gitu ya. Ini maksudnya ini pengaruh bahasa. Pengaruh apa? Jadi kalau wong sing ziarah akeh mbok bahasakno sing ndongakno akeh ya apik. Tapi nek mbok bahasakno ngel-ngelo akeh. Begitu juga kayak acara resepsi. Nek sing nekani akeh dibahasakno sing ndongakno wong akeh ya apik, tapi nek bahasakno ngel-ngelo akeh. Ya kan cawe itu gingsul. Jadi sing seneng dari gingsul kuman. Jadi seneng untuk gak rokok. Ya sama orang energik itu yang seneng dari sibuk, sing ra seneng dari tai. Wong sing seneng Pak SBY iki jarane pemikir serius, mergo wonge tenang. Jadi sing ra seneng mikir wae. Karek oleh nembungno, karek oleh napa? Ya itu bahasa. Jadi wong nak tenang dari sing seneng tenang, sing ra seneng dari kelemat-kelemat. Pemalas. Wong itu sing seneng dari energi. Ya sudah sih. Foto ke di bojo ala, wirang rambutnya keriting. Wah, unik. Ora ada cara. Unik dari bojo ku kenapa? Unik. Indah, jadi unik, napa? Unik. Nilai seninya tinggi. Jadi sing ra seneng. Oh iya, sampai ngono kok sahabat piye tek lagi. Wirang keriting. Ya sudah gitu. Itu bahasa. Namanya Nabi dawuh, inna minal bayani la sihran. Sebagian penjelasan mesti dari sihir. Mereka itu molak-malik pak. Paham ya? Itu molak-malik apa? Jadi mulanya kalimat itu berhati-hati. Kalimatnya wong kafir itu berhati-hati. Itu kalimat yang keliru-keliru disebut kalimatan tak rujuk min apa. Jadi dia menjadi kalimat itu karena kadung diucapkan. Bukan berarti kalimat ini mewakili fakta. Ini disebut kalimatan tak rujuk min apa. Iya kuruna iladati. Fala ala kauna sira Muhammad iku batuun wong sing rusak mulikun tegese ingkang rusak nastaka ing awak dhewe sira Muhammad. Ala asarihim ing atase kelakuan-kelakuan kufar. Maknane ala asarihim sakwuse wong-wong kafir ngomong ngono iku. Mat, jangan-jangan kamu merusak diri kamu gara-gara cangkem-cangkeme wong kafir ngono iku. Maknane ala asarihim ibadihim tegese sakwuse kufar ibadat awalihim. Sakwuse mengone kufar angkatan iki. Ilmu minu lamun ora iman saka kufar dia dari hadis iklan iki lah hadis Al-Qur'an isi Qur'an. Kowe iku jangan-jangan rusak awam asapan krono susah. Kowe dan tegese krono muring-muring wa kusinan krono susah mingkata ing sira. Sihir sika krono mungsing sira ala iman iki mengatasi imane kufar. Mungsengu keinginan yang sangat. Wa nasbu tena sabilapat asapan iku alal maf'ulillah ing atase maf'ullah. Inna saat temen ingsun Allah ujalna gawe sapa ingsun mak ing perkara arti ing atase bumi. Paninal hayawani sanging hayawan wa nabati lan tetanduran masa jari lan sidis-sidisan. Walan hari lan biro-biro sungai wa wiri dali kalan yane mengkono-mengkono kabeh. Kabeh tak gawe jinatan ingkang dadi pepaes laha kedue aret. Ana sungai ana pepohonan kabeh dadi pepaes. Nek dadi pepaes nglalekno hakikate dunya. Jadi ku wong buta apa? Lina buwalung supaya muji ingsun ngene wong akeh. Linak tabiro supaya muji ingsun anata ing manusa. Tadi kena hal ini ngali kabeh ila dari kamar yang mengkono-mengkono kabeh ayyuhum ahsan wa amal. Utai dine kabeh wasane wae apane amalan perilaku ne sing dalem dalem. Ada di tegese luwih disebut lagu maring ikilah kabeh, lagu maring gare. Kabeh tak gawe go pepaes, terus go ngetes endi sing jujur. Pasti endi sing dunya iku boten kemrungsung. Wa inalan satemene ingsun awal aja ila kene gawe kabeh mak ing perkara ahya kang ngatasi arep. Tak gawe soidan ingkang hancur, patatan ingkang hancur lebur. Jurujan turun kok garing, ya bisa tegese garing. Layang buku ora pukul apa malalan. Engko pada akhirnya barang-barang sing nyeneng kaya apel kados buah-buahan akhirnya yo gosok. Akhirnya yo ora ono gunane. Am hatik tauna to nyangka sira, donan ta tegese nyangka sira niki mulai crito. Anak ashabal kahfi. Tak temene penduduk kahfi. Ail hori tegese wong sing mengguni gua bisa bali ing dalem gunung. Warokimi lan prasasti catatan jenenge Ashabul Kahfi.
Dari nanti tulis ning omah ora kobong. Karena tulisannya ora kobong aneh-aneh. Tulisannya ijek kono apa? Nek maca donga iki ra bakal mati. Nek iso maca ya ora napa. Nek mati ra iso napa. Mau aneh-aneh. Tapi nanti tenang ngono ya terus nek dadi rezeki. Tapi kulo apa? Ning timbang jenenge ajal wae teko ya teko. Tapi kiaimu ya ra bodho nijukono ora anggere kicik maca iki ra bakal nek mati ra iso napa. Lha ngono ya ora iso mikir. Boten ngenyek, nek mati tenang, nang kerja urip kuwi iso maca, nek mati. Itu gak ada mayat juga, kabeh mayat kan nyekseni apik ning dunya bajingan. Ndak apik bajingan jen mati. Nek mati ra iso dadi bajingan. Ngono kok protes, tetep kiai bisa iku pinter. Bajingan mati, tukang gento mati. Ya terjadi saya guys, saya. Santri sing ekstrem protes. Saya ini bukti kelakuane ra karu. Jadi santri iki Pak. Mati ambek sing iso popo nggih. Jadi kabeh ku ana ilmune napa? Sajane iki ilmu rahasia. Lah timbang jagal terus tak terangno. Nek diterangno menjagal. Jadi anggere mati mesti napa? Karena akhir dari gara keburu. Lane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam njen pinter tenan. Lane Nabi nak donga Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap bae kena ijek urip iku bekal iso gawe deposito akhirat. Tapi nak kowe mati anggap bae akhir dari segala keburu. Karena kita ben ape mati sing seneng ya Allah, berakhirlah semua potensi kejahatan saya. Berakhirlah semua keburukan saya dan berakhir pula semua potensi maksiat saya. Alhamdulillah Gusti semua keburukan telah berakhir karena saya mau mati. Ini seneng ora malah bingung. Jadi Kanjeng Nabi nak mari ngeten, kehidupan apa iki urip sehat ngeten iki. Anggap bae tabungan. Kowe iso ngaji, iso sedekah, iso macam-macam. Tapi kena ape mati, ora usah nyesal. Anggap bae akhir dari segala. Ini hebatnya Rasulullah. Jadi orang ditanamkan optimis, memandang sesuatu itu baik. Paham ya? Waktu kan ada bojo judes ya. Bojo judes anggap aja ngelatih sampai. Belum ke kulon buatan sombong, bojo kulon nate tangkep. Gus kulon kepen bamu jenengan. Gara-gara nek dene ngamola tambah. Saya lihat, ngekei nafkah cukup ya orang mesti itu nyukup. Bila nak gue ngamuk aku sabar. Orang modal untuk ganjaran apa gitu. Orang modal untuk apa? Jadi kan ada bojo judes ku benar. Sekarang ini sabar untuk apa? Ganjaran. Kalau kamu modal. Anggap mawon ngotot. Tapi ya aku sampai keberatan. Tak jadi pikiran pun nabi. Ada tapi anak wong kere, wong santri rata-rata marah. Di tonggo bener sabar kan. Untuk perlakuan tidak enak sabar. Dinyak kere keriting juga ganjaran. Itu gampang sebenarnya hidup itu mudah. Jadi termasuk ganjaran utah. Tapi kita ini kepen ganjaran sing prestis. Misalnya sedekah kan gaya. Ini ganjaran sing prestis. Ini ganjarannya kok milih sing nopo? Nanti kalau nanti ditanglepi. Gus, fadilah jadi imam kan kasus ngoten dewe nabi. Sirine nopo kok jiran gak jadi imam. Cangkemmu. Jadi imam fadilahnya gede berkoniru Rasulullah. Tapi jadi makmum kaya aku gajaran. Aku itu orang alim jadi makmum gajaran gede. Bodoh ke imam. Hadisnya itu. Tawaduk. Mereka akeh wong ngerasa kiai ngerasa wong alim ambisi jadi imam. Jadi fadilahnya jadi makmum nopo? Tawaduk. Memang harus ada yang latih. Masyarakat kalau nggak dilatih ya kacau. Ngerasa kiai rebutan tongkat. Ngerasa ngalim itu jadi. Terus yang latih tawaduk itu so. Saya jamin, berapa kali Rasulullah menyuruh supaya sahabatnya ngimami beliau. Karena Rasulullah ya tahu betul bahwa di antara aturan Islam itu tawa. Meskipun nggak ada sahabat yang berani ngimami Rasulullah, tapi Rasulullah sangat ingin pernah makmum sahabat. Akhirnya kesampaian, jadi ku Abdurrahman bin Auf nanti tentang perjalanan ngimami, kaji Nabi makmum di Barok terus orang libat. Nanti kaji Abdurrahman bangga, nggak ono sahabat tahu ngimami Nabi kecuali aku. Baru itu diprotes. Oh kaji Nabi, berkali-kali tahun imam orang terbaik di dunia. Abu Bakar bahwa ketika beliau sudah ngimami Rasulullah Rawuh mundur. Ditanya Nabi, ya Abu Bakar, kenapa Anda mundur? Saya juga ingin makmum kamu.
kata napa? Kata Kanjeng Nabi, kata Abu Bakar, la yang bagi libni Abi Quhafah ayya Umar Rasulullah sallallahu alaihi. Tapi sebenarnya kalau kita fair, Rasulullah itu berkali-kali ingin juga jadi makmum. Itu tadi melatih napa tawa. Banyak sahabat-sahabat besar banyak jadi makmum. Ini mami tabi'in. Orang-orang saya, ana kelompok tertentu, sono jamaah, nggih jamaah dhewe, kok makmum wong liya ora. Padahal Nabi zaman juga mau ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe iku gelem makmum mbek sapa wong sing maca la ilaha illallah. Jadi rasa gengsi nang ngaramo imam kudu ideal cuma nang matane bener ngene. Salat sing maca ora bener nganti batal lu nak yukhillu bil makna. Jadi misalnya an'amta alaihim diwaca an'amtu iku fatal. An'amta kang paring nikmat panjenengan alaihim ing atase wong akeh. Mbok waca an'amtu paring nikmat ing. Tapi nak ain mirip hamzah mirip ain kok ilate elek. Paham ya? Wale wong daerah kulonan nak maca walam doling walat tol semua. Dong riyen nganti cerita kiye-kiye Quran bapak kula nu hafal Quran selawat mulang Quran bapak. Niku gak kuwati tenan. Alhamdulillah. Pucuk ilang tuh ning gone dasare napa? Mboten teng dasare napa? Aslus tanah ya ning napa dasare napa? Gigi napa terus. Alhamdulillah. Ya gurunya gak kuat. Ane kurang mangan. Ukurane sepudi Bang. Mungkin lebih. Memang sampai Kulo niku nggih duwe maksud pasien, tapi kulo mboten fanatik kulo. Gara-gara kita akeh wong apa. Nak lepas pasien niku. Jadi nama ada dong. Alhamdulillah itu jelas. Tetap alhamdulillah. Jadi muridnya cerdas, protes. Pak Yai, jal saya dan jal bapak memang beda. Jal saya dan jal bapak beda. Jadi gurunya kapasi. Terus silat elek. Ya dari jal saya dan jal bapak. Ini mulai Betawi agak kuasi. Wahasuna ulaika terpraktika. Kamu ni rofi kok, tapi buang. Itu tetap gak kuat. Ini aneh-aneh. Nah itu memang begitu. Kalau sudah kayak gitu tuh repot. Tapi itu tetap sah. Nah, yang tidak sah itu adalah nan yukin bil makna. Misalnya an'amta diwawas nopo an'amtu. Itu memang sampai berakibat tidak nopo sah. Paham ya? Memang idealnya ya umul kaum ma'akrahum li kita bila. Tentu idealnya ya itu idealnya. Tapi kalau standar sah tetap nomor sah. Mulai nanti Jumatan dan perdalaman prosesi Glorian zaman itu sering ngumpul, sering ngebis. Pas Jumatan mandek Jumatan. Ini makmumnya mau 15. Dari cara mazhab Syafi'i minimal Jumatan patang. Kalau kalian santri kulo kali, sering ngaji kulo teng itu. Ejan modal dari kulo teng itu. Nanti kalau fanatik fikih ya ada, betul ya ada, kak malah rasa nggak ada. Cara mazhab Syafi'i Jumatan memang harus orang 40. Kalau tidak 40 tidak wajib. Tapi Imam Syafi'i punya guru Imam Malik, punya guru-guru yang lain. Itu yang mengatakan tidak wajib Jumatan itu hukum rukhsah, hukum apa? Tapi bukan berarti kalau orang 20 terus tidak harus latihan Jumatan. Kapan 40? Nah orang pemanasan 20. Paham ya? Boleh dipikir aja kita kampung misalnya desa-desa binaan. Sebelum Jumatan mau 15. Terus gue nyarat mau patan. Ya nak ana pemanasan itu di 40 di Bogor ndi wong desa-desa tak lu. Wong imame maca Fatihah ora karo-karo. Ya anggap ae sah. Kulo lagi rakyat, nganti sakniki rakyat. Men tak kok pangeran ora rakyat. Iki bener sing boten iki bener kuwe kok. Mergo boten jadi gini deh ya. Tidak wajib itu bukan berarti tidak. Tidak sunat bukan berarti tidak boleh. Makanya tenggene Syarah Bukhari dan Fathul Bari itu misalnya tahajud itu tidak kesunatan jamaah. Tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Paham ya? Witir itu sebaiknya sendiri-sendiri. Tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Karena Rasulullah pernah datang di rumahnya Malik bin Juhshum itu. Pagi-pagi Rasulullah datang. Itu mau waktu sholat duha. Ketika Nabi sholat, sahabat-sahabat do makmum. Padahal itu sholat-sholat yang tidak sunatan jamaah. Jadi pernah juga Nabi itu melakukan sholat
yang tidak disunatkan jamaah dan Nabi melakukan secara. Tapi hebatnya Nabi itu panjang ya Nabi sendiri. Ya hebatnya musuh. Ya menang mau. Ya memang karena secara konstitusi memang nggak kesunatan jamaah. Jadi kalau Nabi ngutus kan nanti menjadi kesunatan jamaah. Tapi Nabi ketika personal sahabat do makmum menengah. Mulai dari Ibnu Abbas, dari sapa tahajud ora oleh jamaah. Aku tahu turune bule itu. Maimunah itu bulenya sinten Ibnu Kholati. Kalau bilang khola itu bule dari ibu. Bule dari apa? Ibu. Kalau orang Arab bilang saudaranya bapak itu am. Kalau saudaranya ibu apa? Khol. Makanya kalau di Quran kan ada akmamikum, ada akhwatikum. Misalnya ya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum, berarti dulure bapak, wa kholatukum dulure ibu. Tapi nak cara Jawa sami. Muni bule ora jelas, mbok bule bapak, mbok bule kono apa? Kalau orang Arab jelas, kholah berarti keluarga dari ibu. Kalau ammah dari bapak. Berarti misalnya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum dulure bapak, wa kholatukum dulure ibu. Jadi maknane Quran ini luwih gampang timbang basa Jawa. Ya tapi tetap gampang aku. Repot karena itu kias. Itu memang aturannya itu begitu. Ya, aturan-aturan lainnya terus dari Ibnu Abbas. Ketika Rasulullah mulai wudu mau sholat tahajud, sholat malam. Ibnu Abbas kecil itu nggak tahu aturan sholat. Beliau makmum tapi dari sisi kiri, sisi apa? Terus kata Ibnu Abbas, "Fafal latani Rasulullah, aku dijewer dari Rasulullah." Ya Nabi sholat kok jewer. Mana dari Imam Malik kok kabeh tunggu rapat, dan Nabi sholat jewer ya tahu, gedang putune ngene apa? Tapi nak rokokan ra tahu, mari wis ora rawat. Oh, repot iki lho. Wong aliran tenggene sebagian daerah niku nak poso napa? Rokok. Alasane rokok yo ora mangan yo ora. Ya ini salah. Ngono ku ora ame iki sing debat. Kulo tenan kudu ora melok debat. Wong edan ora debat. Ora kulo omongi ngene iki ya ini. Wis dene mungkin yo wong alim mung maca kitab. Sing batal mangan ndek ngombe. Rokok iku yo ora kategori mangan, yo ora kategori ngombe. Tak omongin. Ngandani dia ini, sebenarnya ini tetap lebih swarga. Tapi kalau mangan, kalau ngombe, anaknya kok rokok tok. Nah, gelem ya swargane dia ini penuh be, belum nopo. Kandani. Wah, ngono kok tidak ada pedep. Jadi rokok itu ramangan orang. Terus walhasil akhirnya Ibnu Abbas dijewer begini. Dijewer fa'adaroni an yamini gitu. Tapi dijewer diputer ngasih aku posisi kanan ini. Itu semenjak itu jadi aturan. Kalau makmumnya satu di arah kanan. Kalau dua agak mundur sedikit kanan dan kiri. Kalau ada yang ketiga agak mundur lagi di tengah. Paham ya? Terus ada aturan. Itu dulu ya karena gitu. Paham ya? Tapi intinya pernah juga Nabi tahajud berjamaah. Ini makmumnya sinten. Nah, kalau sebagai wong alim ngerti kok itu yang jamaah masak ilmu kula katang. Nak kowe berjamaah yo dalile ke kanjeng Nabi Ibnu. Tapi buku dalil ya ora pati kena ora ana pengumumane, paham ya? Kejadiannya tanpa diumum. Tapi tetap cara kula sae lah, sing ibadah terus lah. Sing drengki sing ngrasani, paham. Itu mah sing anak nolan nek dimam wong liya kudu ikhlas, aja kok dene semangat mergo dadi imam, bareng dimam wong liya gak tri. Sing direkno aku sing terusno dekne lek ora ikhlas nek wis ibadah diboten napa. Bon gitu terus niki ngertos sama aturan-aturan begitu. Am hasibta anna ashabal kahfi sak temene penghuni napa gua air ghaina nah tengene tulisan-tulisan itu kados tamli qaum musamina niku teng kawasan Yordan banyak peneliti yang yakin itu di kawasan pundi Yordan tidak balik dan gunung waraqimi lan prasasti ailauhi tegese Allah sabak al-maktubi ingkang ditulis ing dalam Allah apa asmaul pira-pira jeneng-jenenge Ashabul Kahfi. Wa ansabum lan pira-pira nasab-nasabe Ashabul Kahfi. Waktu seilan teman-teman dajune pirsa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qisati saking critane Ashabul Kahfi. Kanu min ayatina ajaban. Kanu ana sapa Ashabul Kahfi di qisati lan critane Ashabul Kahfi min ayatina sing pira-pira ayat kita. Min jumlah di ayatina. Saking pira-pira jumlah ayat kita ajaban iku berita sing gawokno, sing menakjubkan. Utai dawa ajaban kebarukan ada di kebarekan.
Wa ma te perkara kana kang ana apa mai kobla iku halun dadi hal kan iki ana sapa sabul kafi ku ajab ban iku gawakno. Ana ta ngene iku gawakno jura bagil ayat ora kok saliyane ayat. Au ajab utawa luwih gawok-gawokne ayat. Lain ta ora ana apa lampu perkara kadhe kaya mengkono-mengkono kabeh. Utur ilingo sira Muhammad it awanalikane delik utawa bergegas menuju sapa alfit yatu pira-pira cahno. Jadi fit ya jamae fatan jamae napa fit ya. Sopo alfit ya tu pira cano. Delek utawa bergegas ilal kahfi menuju ning guwa. Utai fit ya iku jamu fatan jamae lafat fatan. Wa tekang aran al fata iku asyabu pemuda al kamilu kang sempurna. Kok isine hale wis kabeh pergi ala imani mengatasi imane ashabul kahfi. Kaum ini sanging kaum ashabul kahfi al-kufar ingkang kabeh-kabeh. Pakore mongko padha donga sapa ashabul kahfi dongane robbana atina. Robbana do pengiran kita ati kula aturi maringi panjenengan kita mila tunggal saking sisi panjenengan. Mingki balika tegese saking sisi panjenengan. Jadi nak qoblun sedurunge nak kibalun sisi mingki balika saking sisi panjenengan. Jenengan maringi teng kula rahmatan ing rahmat. Wahai lan kula aturi dandani panjenengan. Asli tegese ngekeki pembenaran jenengan toh ngurusi panjenengan nana maring kita min amrina sanging urusan kita rosatan ing kebenaran hidayatan tegese hidayat padorong namo kemaringi turu ingsun ala adani ing atase kuping-kupinge ashabul kahfi maksudnya ngeten lho turu ning kuping maksudnya kesunatane turu iku miring ora ablak-ablak delok lah wah ojo ngabrek kok rukun malah ora ono dalile jadi turu sing elek ning ngabrek ablak-ablak, kena turu ablak-ablak itu dari kaya Fir'aun, kaya Rojo, turunnya wong sombong. Nah turu ngabrek dari turunnya setan. Nah turu kesunatannya mirip. Kayak wong mati nih lho, itu standar idealnya turu kasus yang nopo mati. Ya bener yang mati, tapi tetap turu aneh. Yang mati kok nopo? Jadi riyen kesunatannya nak bersolat subuh, niku turu madhep kiblat kaya wong mati. Niku riyen dipraktekno para ulama. Boleh dok santri itu ya turu tenan. Semenjak itu kesunatan itu berakhir. Kesunatan itu mentutup menapa? Korean kesunatan ngoten niku ben eling napa? Mati. Mulane nak turu ning kuping artine turune mi. Paham ya? Lah nak turu aplang-aplang jenenge turu ning cithok. Mulane wong Arab nak darani tukang turu jenenge ya Sayyidul Qabahe bose cithok. Maksudnya tukang napa? Jadi kuno nak darani santri tukang turu ya Abdul Qafa kawulane cicok maksudnya tukang nopo tukang turu padha namangka gawe sapa ingsun ala aja niki ning atase kuping-kuping ashabul kahfi maknane gawe kuping ku maksude nglibatno kuping lah pas turu anamna tegese nurono ingsun bumi ashabul kahfi fil kahfi ing dalam guwa tak turono sini nak ing pirang-pirang tahun apane adadan wilangane maksudatan tegese wilangane. Ini ku nak tahun Samsiah 300, nak tahun Komariah pinten 300. Pinten 300. Cuma baat namung konuli minangeno ingsun bumi ashabul kahfi. Aikot nagum tegese nangeno ingsun bumi ashabul kahfi. Lina lama supaya ngerti ingsun ilmu musyahadate ing ilmu ingkang iso ditekseni. Ingsun ngerti ayu hisbaini ahsoli ma bisu amat. Ayu hisbeni intine kelompok loro wa ifarikane dikese kelompok loro al-mustalifeni kan sulaya karone. Fi muddati lubtihim ing dalem masa ketenangane to masa netepe masa uripe masyaallah. Masa uripe hisbe. Akso iku luwe iso ngitung utawa akso iku kok filon. Akso 5 lagi. Akso iku iso ngitung sapa ayu hisbe. Utai aksa itu fi'lun fi'il, bima atbato. Tegesi ngaku makna atbato. Tapi ini Imam Suyuti. Nah, kalau makna ini fi'il, tapi Imam Suyuti, Imam Mahali makna ini fi'il, ya ada fi'il. Aksa ingkang iso ngitung sopa ayu hisbe ini. 5 maring perkara lagi sukang podo meneng sopa ashabul kahfi. Diluk sihim maring menengi ashabul kahfi. Muta'ali kon ta'aluk bima kuan perkara badau kang tau sida wali lagi su amatkan apane batas akhir. Koyatan tegesi batas akhir. Nahnu ta ingsun naku nyritano ingsun napa sing maca ingsun alika ngates sira Muhammad nabalum ing critane ashabul kahfi bil haqi kelan hak bisit tegese kelan bener inna rusatene ashabul kahfi fit yatun pira-pira cangkem amanu kang padha iman sapa fit ya pira bim kan pangerane fit ya
Wajidna lan nabe ing sebumi ashabul kahfi tak tambahi hujan ing petunjuk. Wae walhasil ngeten nggih. Ashabul kahfi niku pemuda sinten? 7 sing 8 ku asu. Nah, mulane cara Imam Malik ku asu ora pati suci. Tapi saiki nak ngalalo asu dianggap koyo kelompok napa? Terus repot tadi. Jadi asu nu cara mazhab Syafi'i nah maling ning Indonesia iku rata-rata mazhab Syafi'i mulane mau nyolong asu. Mergo asu napa? Malah nyolong wedhus mergo su. Maling wae duwe Indonesia dan mazhab itu kuat. Nanti maling wae di mazhab. Asu liaran ra dicolong mergo nabi. Wedhus ning kandang dicolong mergo su. Dadi maling ku duwe napa? Repot. Jadi ngeten gini mumpung badhe poso niki pengalaman jenengan. Kula kan bolak-balik nerangno. Tiap 100 tahun iku terpaute 3 tahun. Jadi nak ashabul kahfi 300 tahun samsia niku padha karo 309 komari. Niki yo pengalaman. Mergo komaria iku iso 29 mek 30. Artinya sering 29. Sementara samsia kadang 30 siji 30. Gitu contoh gampang nggih poso niki. Poso kemarin itu kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tadi kira ampun kesulit. Tadi kira ruang tanggal ini. Tadi kira ruang kan? Tadi kira ruang tanggal ini. Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa. Malam 6 tadi. Tadi kira malam 6 puasa. Tadi kira tesih Juni. Belum gitu. Tadi kira tesih Juni tanggal ini. 25. Berarti kan Juni, Juli, Agustus. Padahal saat ini pun Saban, Ramadan. Padahal pernah sama-sama 1 Agustus. Artinya tanggalan kemarin sudah lebih nyelip toh. Enggak. Foto kemarin itu 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tapi sekarang sudah Saban. Saban terus Ramadan. Sementara sekarang untuk Agustus, Juni, Juli. Berarti nyelip 1 bulan kan. Paham ya? Jadi hitungannya hari ya nggak sampai 1 bulan. Maksudnya kan sudah lebih maju kan? Nah itu bukti nak tahun Komariah mesti nyelip samsia. Kami kalau kalian ini malah ya. Jadi 1 Ramadan tahun kemarin sama dengan 1 Agustus. Ternyata saat ini tanggal itu Saban. Samsia itu Juni tanggal itu 25. Padahal Juni untuk Agustus kan Juni, Juli, Agustus. Sementara Saban langsung Ramadan. Berarti lu cepat. Itu hebat di Quran. Mulai Quran ngendikan wala bidu fi kahfin salah samiatin sini dawasdadu tis'a. Tapi ulama ini cara nafsiri dihitung 300 tahun samsia, dihitung 300 napa komaria. Mergo tafawute per tahun kira-kira di 11 dina kadang 13 dina. Wae per 100 tahun 3 tahun. Nah iku nak 300 tahun kena pinten sangang. Nang sampean kudu syukur. Kiai sing cek sinau. Cara kula nakalan rasa sinau sampean yo ngantuk. Kula rasa sinau lagi tok ya tetep pinter kula. Iku wae cek napa? Cek napa? Kula nu syukur tenan dadi kawalan Allah sing waras. Belum. Saya itu memang ingkar ya kalau ada ulama atau kiai yang suaranya didengar kemudian tidak belajar itu saya ingkar. Itu sombong. Wong Rasulullah sing nabi diulang Jibril wae kena kitab Rabbi Zidni. Jadi cara kula ono kiai sing sering pidato, sering ngaji kok gak sinau sombong. Dolen. Karena tidak menghormati ilmu. Saya sealim-alimnya orang itu tetap masih ada kekurangan. Kula sing sawangane sombong sopan, kok sinau. Ngomong sawangane tawadhu gak sopan, kok ora napa. Juga ngene iki ilmu saking pangeran nak bener minawa nak salah di saking kula. Tawadhu entek ngamen. Tapi ora tahu. Jika kalau ilmu ini salah, ya salah terus ora tahu napa. Rasulullah itu tiap tahun bisa ngaji di Malaikat Jibril. Malah di akhir-akhir hayatnya yang biasa ngaji 1 kali menjadi 2. Itu saja masih kena kitab Rabbi Zidni. Tapi kita sekarang sudah tidak pernah Rabbi Zidni. Kulo nu nate dengar PKB yang multazam dunia Rabbi Zidni tak bulan ini. Nama Rabbi Zidni. Karena ilmu itu ya harus dipelajari itu tadi.
satu informasi yang sudah kelewat itu pasti satu saja yang benar. Karena fakta yang sudah kelewat itu tidak bisa dirubah. Teorinya gitu. Sehingga kalau Allah cerita, Ashabul Kahfi itu diam 300 tahun. Atau 309 tahun. Itu tidak mungkin atau. Meski faktanya itu ya 300 tahun tok. Atau 309 tahun tok. Karena fakta yang sudah kelewat pasti sah. Misalnya, Zaid itu wis urip zaman tahun 1920. Dua anak loro. Orang itu agak mendingan. Zaid itu mungkin dia anak loro, mungkin dia anak papa. Orang itu anak loro, ya loro tok anak papa. Kecuali urung kliwat kalau sampean saiki dia anak loro, misalnya Mustafa Gus iki anak kula sing terakhir cangkemmu. Oramu nak ke depan iso wae ra terakhir kan. Tapi nek wis kliwat mesti sitok, paham ya? Sehingga ketika Allah cerita Ashabul Kahfi itu meneng ning gua 300 tahun utawa 309 itu tidak ibham, juga tidak syak, juga tidak takhyir, pasti ada logikanya. Ternyata setelah di logika ulama-ulama ahli kitab, oh maksudnya 300 tahun samsia, 309 tahun Qur'aniyah. Mereka logika nak kalam khobar yang wis kliwat mesti pakem kebenaran al-haq wa kebenaran pasti sah. Paham ya? Dan zaman itu pentingnya sinau. Jadi zaman orang kok terus pokoknya antarane 300 tahun, arah 300 untuk kono, bawa alam, cangkemmu alam mesti enak bawa apa? Suwe tok ora usah mulang, Bang, mesti dibuka alam guri gini apa? Aneh-aneh wae ora iso. Nek ilmu kudu ngoten niku. Rob ini apa? Itu Rasulullah tak ceritanya. Kalau nak roh ngaji nih kan Nabi nanti nangis mana? Kan Nabi nak sholat dulu diwarai Jibril sampai kali cilik. Jadi ini gitu misalnya nama. Oh itu kayu. Ya Muhammad, ada waktu duri. Cinta ini lingsir sengenge. Barang baca lingsir sengenge pun hari kedua sholatnya rodok mundur. Ya Muhammad, ada waktu duri. Hari ketiga diwarai menang nanti mepet akhir. Ya Muhammad, ada waktu duri. Mungkin dilatih sampai sekian potensi waktu dulu. Mulai, pajiran itu detail dilatih malaikat Jibril dong. Sehingga perinci dari semua peristiwa ibadah itu gak ada yang terlewatkan udah. Sehingga sampai ulama ngitung detail waktu dulu itu nak serengenge wis lingsir ngulon. Iku wae weradilil istiwa. Sampai detail. Kok nak waktu ngasar dimulai zilus syek mislahu ditambahi asumsi zilul istiwa. Ikuan inci loh, ngitungnya inci nopo. Inci udah itu, saya kira usung wong do. Ya saya kira senang kok kira-kira. Nabi ngitungnya pernah kok. Rian zakat fitrah itu wong cek ngitung 2 kilo koma sekian. Saya kira malas ngitung, pokoknya 3 kilo. Lho ngeten lho maksud kula niku. Ini buatan berarti kalau ngajar medit buatan. Ngeten kalau nanti debat. Kiai medit ya kiai lomo. Ambek kiai sakit. Dari si kiai lomo, wes tabulat nawai 3 kilo. Zakat fitrah 3 kilo. Nak luar mesti ben. Soalnya wong kere dikai 3 kilo luwes seneng timbang dipasno 2 kilo seteng. Iku yo ana bener ya. Mergo si kere iki nampa 3 kilo mesti luwes seneng timbang nampa 2 kilo. Tapi ana goblok e yo ngajari wong medit. Resikonya ngeten tak warai sampean bener rasane dadi ulama. Ngene lho, Mbak, madzhabem yo bener tapi campur bento. Bener tapi campur napa? Nak kita yakin zakat fitrah mung 2,5 kilo. Nak ana wong kere duwe 2,5 kilo itu tetep wajib zakat. Ben wong kere lah latihan lomo zakat. Tapi nak mbok putusno 3 kilo wong kere sing duwe 2,5 kilo aku ora wajib wong kowe ora 3 kilo. Nggih Gus, yo repot juga. Paham ya? Jadi kita yang mikir minal jihad, nak buat wajib no 3 kilo, banyak nguntung no sing nompo. Tapi nak iku nganti orang ulama sing kecangkeman koyo kula, orang sing ngomong meneh. Nak ono wong duwe 2,5 kilo terus mentang-mentang ora wajib zakat. Mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Paham ya? Paham ya? Jadi wong kudu take, paham ya? Kalau baleni malih ya, sing muni 3 kilo nyenapik lho, mergo melarat seneng nak nampa 3 kilo. Tapi nak kewajiban zakat fitrah ku 3 kilo. Engko sing duwe 2,5 kilo ora wajib, mergo ora memenuhi nisab
tolong. Ini tangan bener jeneng. Tapi menang bisa era tidur. Malah nih mana ilmu tak ono ulama. Betul ulama mikir tenang. Mana sama kamu pulau, mari aku ora mikir. Mana pulau balik lah. Susah. Tapi kalau ketemu Pak ngaji. Sampai nek kenal pulau lama ikhlas nang akhirat ketemu. Dan nek ikhlas yo ketemu. Wah angel temen. Mau ngamal apa ra kudu kenal kiai ini kan Nabi ora gak kenal sampean. Ya tapi yang sampean ngamali bener nure sampean kudu dikenali Rasulullah. Kalau kenal Nabi kok umur apa malah ra kenal dia. Mergo ra iman. Mergo mboten apa? Jadi ora usah aneh-aneh. Kau ulama itu mikirnya detail. Kalau riyen iki sempat protes. Kok kiai bulan 3 kilo kok ditentang. Padahal luwih lomo. Ngekeki 3 kilo luwih lomo. Tapi tak aneh-aneh. Iya, nak nih sobe 3 kilo. Kan zakat fitrah kan gak kudu wong sugih. Siapa saja yang hari itu bisa makan, wajib zakat. Nah, itu nak nih sobe 3 kilo, berarti wong larat sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Padahal kita kepengen sing larat lah saat itu yo. Berarti kan bilang nih sobe 2,5 kilo apa sing 3 kilo ta iki? 2 kilo. Tapi yang ngono nih sobe 2,5 kilo tapi nak zakat 3 kilo. Itu ideal. Paham niku waras sing napa? Waras. Nah, alhamdulillah termasuk sing waras niku. Paham ya? Mas hukum pentingnya detail itu di situ. Begitu juga masalah waktu. Nabi itu dilatih sampai kesekian kali. Uang misalnya orang ulama kok khusuk kabeh. Misalnya ulama khusuk kabeh gak Mustafa. Sholat zuhur paling afdol awal waktu. Saatnya supir, saatnya kernet, saatnya bakul bakso sing duwe kesempatan akhir waktu. Lan kok dua ulama sing ngetokno nek salat akhir waktu nggo supaya umat ini tetap ada rahmat, ada rukhsah, ada napa? Jadi ojo sok suci dhewe sak wong liya. Mana kula ngomong ning dinti tarawih pokoke sunah titik. Ramadan bisa nek belum tarawih ana wong sing rezekine iku ditetep dadi satpam, wae wong tarawih dadi satpam. Jadi bakul bakso tukang jogo gudang. Apa karena kita imam tarawih terus sing tarawih mbok arani elek? Dal sing jaga satpam iku yo duwe anak cilik, nukono susu anake, duwe mbok tuwek sing wis tak watuk nukono obate. Ulama harus ngomong terus pokoke sunah. Pegawe ibadah titik. Kulo nggih kadang ditentang mosok sak poso pisan gak tarawih. Misalkan kok nak ketemu pangeran nak bener aku tak tambah. Ora iso, pokoke sunah ya tetep napa? Kita ini nanti kasihan, memang mosok tarawih pisan ora sakit satpam, sakit betul. Sing tugase pas wae napa? Terus nggak ada jaminan, terus vonis begitu mesti ono sungguhane. Nggak ada jaminan, wong nak mentale wong apik, masih satpam lah. Engko jam 2 mulai terawih iki. Mulai bolak-balik ra wong saleh sing trawih iki. Wong di kanca kernat-kernat sing riyen nate ngaji kanca kula sing kire-kire wong. Kula trawih wis setengah 2 Gus, lha piye wae kerja. Jangan kira yang tidak trawih jadi makmum itu terus tidak. Banyak juga yang trawihnya malah malam hari. Gue nak ngukumi wong dicampur suudon, campur monis. Nek elek menyen repot dandanane. Lho kalau nanti saat ini kita kono togo-togo dulu, ambil tak foto. Itu mesti keluar traweh di sana, itu untuk keluar konsen. Ya betul dong nggak tenang, ya biasa gitu. Tapi togo-togo lo ya, juga mesti ono tidak traweh di sana. Ya mereka karena saya itu kita akhir bakul bakso sama. Ya orang yang protes. Ibadah dulu dulu, ya biasa gimana apa. Ya memang ulama harus begitu. Ada sesuatu yang harus dijaga konstitusinya. Kalau enggak nanti rusak baru. Makanya Rasulullah itu dalam cerita Qiyamul Lail, Nabi itu sholat sampai 6 kali di masjid ketika banyak sahabat, terus Nabi meninggalkan itu. Ketika ditanya, kenapa ya Rasulullah enggak ngimami lagi? Saya takut kalau saya terus 30 hari, dianggap kalau dianggap fardu, kamu tidak kuat. Mengenai pulau seneng kadang macam-macam sing kados macam Syafi'i. Muadzin be imam gajarane dhuwur muadzin. Ono sing bantah, enggak bisa. Rasulullah itu akmalun nas. Ternyata Rasulullah itu ditegur jadi imam. Tentu sesuatu yang Rasulullah di situ itu terbaik. Berarti paling afdal itu imam terus jadi muadzin. Tapi rata-rata ulama bilang masih utama muadzin dibanding imam. Alasannya gampang. Rasulullah jadi imam itu karena bahaya kalau Nabi muadzin. Sholat jamaah nanti jadi berdoain karena Rasulullah yang manggil, tentu orang wajib nyembadani. Tapi nanti manggil Bilal karena sibuk Bilal lah kan. Itu ya ada. Ini betul sama cari di cara-cara fikih. Kenapa Rasulullah tidak adzan? Kalau Rasulullah yang adzan itu jamaah jadi berdoain. Paham ya? Belum gitu. Mati kaya kula misalnya ngomong Mustafa.
Top sholat subuh wajib dawuh Gus Bas. Tapi nek jenenge kiai, top aku tukokno gedang goreng. Tuku gedang goreng barang ra penting, tapi nek sing ngongkon kiai nek gak nurut, jenenge santri balik. Begitu juga Rasulullah, kok Rasulullah ngutus barang ra penting, wah itu dadi wajib. Misalnya Rasulullah ngutus, "Mus, omahku sangko saponi." Tetep wajib mergo sing ngutus. Sehingga anak Rasulullah ku azan itu mesti sholat jadi berdoain jamaah perdu. Padahal status jamaah namun perdu napa kita. Sebab itu tetap Abdul Muazzin soal Rasulullah ora azan sirine ben jamaah ora perdu. Iwala. Jadi sama sithik-sithik Rasulullah jadi imam. Lah saiki Rasul jadi imam terus kabeh umate anu sunah Rasul jadi imam. Wong 20 jadi imam kabeh. Aneh-aneh. Lah kok takok iku ora jadi imam. Nabi itu jadi imam, tapi ngembaro makmum. Jadi koyo aku ya dibarno ki aneh-aneh wae. Lah nek Nabi jadi imam terus jadi imam kabeh malah Nabi itu jadi imam ora ana makmume. Wong barang tak paket kok takokno. Jadi mung pintu nyelusum ya mana kira aneh-aneh sithik-sithik muni sunah Rasul ora karepe. Nah Nabi azan itu bahaya. Makanya ini yang asik ya. Jihad itu begitu wajib, begitu penting. Tapi ada sekian jihad yang Nabi itu tidak hadir, disebut syariah. Kalau dalam ilmu tarikh itu kalau perang yang Nabi ikut disebut ghazwah. Kalau Nabi tidak ikut disebut nama syariah. Itu suatu saat ada yang tanya, "Ya Rasulullah, engkau begitu memuji-muji fadilahnya jihad. Kenapa kadang engkau tidak jihad?" Ya ono sahabat sing dikta kok ngono ya. Tapi jawabannya Nabi apa? Sungguh setiap ada jihad saya itu ingin ikut. Tapi andaikan semua jihad saya ikut, tentu itu berat bagi kamu. Karena nanti nggak ada toleransi bagi mereka yang ada udzur. Makanya saya sengaja kadang tidak ikut. Untuk memberi ruang yang sedang ada udzur, ada alasan untuk tidak divonis munafik. Paham ya? Jadi ulama yang jadi acuan itu hati-hati. Misalnya uang yang paling alim ulama itu jadi imam, jadi sunnah. Nah, orang alim ulama rasa jadi imam. Karena tegene kawasan pulau terkenal makmum, aku juga gelem ngomong itu, tenang aja. Padahal pulau ini kadang di mufarokong, imam jelas. Cuma ibu-ibu bareng. Dan tapi penting terkenal pulau gelem makmum. Ini penting. Jadi Rasulullah dulu itu hati-hati sekali. Makanya Sayyidah Aisyah ketika ditanya, sungguh Rasulullah itu sering mencintai satu amal, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap Kalau dianggap itu bahaya sekali. Kasihan umat. Makanya ini kalau cerita fikih ini sekali-kali Imam Mahal itu sudah pengarang fikih. Suatu saat Ibnu Umar itu ditanya. Ibnu Umar itu menangi era tabi'in yang sudah pakai terminologi fikih. Jadi misalnya witir itu hukumnya kayak apa? Nah, tahajud hukumnya kayak apa? Nah, tarifnya sunat itu gimana? Dilakukan baik, dapat ganjaran, ditinggalkan tidak apa-apa. Terus Ibnu Umar itu menangi era tabi'in pakai istilah fikih. Dia ditanya, "Ya Ibnu Umar, ya Aba Abdurrahman," panggilannya. "Halil witru sunnatun am wajibatun?" Apa witir itu sunat atau wajib? Jawabannya Ibnu Umar apa? Autara Rasulullah wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, wong Islam gini apa? Ketika tanya, "Ya Ibnu Umar, sa'al tuka, halil witru sunnatun am wajibatun?" Autara Rasulullah wa autara ashabu wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, sahabatnya gini apa? Ketika ditanya lagi ketiga, "Mah la takil, wong rada akal. Witir ora tak bakat sunat ta wajib. Pokoke Rasulullah nglakoni witir." Iki penting kula aturaken karena apa? Hukum-hukum masalah wajib sunat itu sudah perdebatan para ahli fikih. Hakikatnya hukum adalah tingkat kita mencintai Tuhan. Mulane dari Nabi, barang sunat tak lasik mbek pangeran dilakoni. Nah lagi rapi kok coba witir to. Apa witir kan dalu-dalu mbek anjep terus muni. Ambune Allah Akbar kesek-kesek nyebleki nyamuk, malah pangeran tersinggung. Madhep mbek kukar. Misale ngadep bupati mbek kukar, kukur mbek ngapa-ngapa malah repot. Mulane ibadah kudu ono isyek, ada kenyaman. Mulane ngendikane Nabi, kowe ku maca Quran atimu ijek nyaman. Nek mulai ra nyaman kukur lereni, kok malah repot. Iqra'ul Quran makalafat qulub. Nah atimu ijek nyaman. Karena takut nanti. Ini penting kolaborasi. Jadi kalau sampai mau witir, kalau merasa nyaman dan isyek ya witir. Tapi nak kira-kira maksa malah bermeng mbek pangeran, ora usah. Daripada kukar-kukur mau mentang-mentang mergo demi istiqomah. Istiqomah ini wablek nyamuk anok. Bariku diambil, bariku
Kodune dibuat turun saja dah. Aduh. Pusing malaikat nilai. Iya kan. Mau nato lereni nak ngoten kan napa? Nato lereni. Mulane ketika Nabi kena ape salat kok ngantuk atau turun teh. Mau kowe nang muji pangeran malah keliru misoi. Pangeran gitu kan nanti pirang. Tak kula lah masalah hukum. Mungkin witire trek sampeyan, nek nak hukume ra kula. Kudu ana kula nak hukum. Nah ibadah boten lah boten apa. Tapi timbang kowe keliru atau ora sah. Mergo ngendikane Nabi nak kowe ngantuk turu wae, aja terus. Jangan-jangan kowe muji pangeran malah misoi pangeran. Nggih mungkin tuh jenenge wong napa? Bis sing malah kucing perkarane. Paham ya, jadi ini penting dari kue ibadah, nah hati ini jadi nyaman, makta lapat, kecuali ibadah fardu kayak sholat zuhur, sholat asar, nyaman raja aman begitu bola koni, coba, wah zuhur panas raiso, tak berdoain ngoten, maksudnya mau abrak kayak baca no, kalau melak dosa. Innahum sa'atum li'atabul kafiku amanu kodo iman birobim wazidna juga. Warobat nalan nyancang sopa ingsun ala kulubihim. Maksudnya mengikat ingsun nguwasa ingsun ala kulubihim mengatasi atini ashabul kafi. Pawainahum tegesi nguwasa ingsun ing kuluba ashabil kafi. Ala kaulil haki mengatasi iman sing bener. Kita menalikane menghadap sopa ashabul kafi. Bene yadai malikihim ing dalam ngarepi raja-raja ashabul kafi. Wakat amaralan teman-teman perintah sopa al-malik bumi ashabul kafi bisujudi klan sujudi asami maring biro-biro berkoro. Pakaulu mongko podo ngucap sopa ashabul kafi Rabbuna Rabbus samawat. Rabbuna di pengiran kita, Rabbus samawati pengiran pura-pura langit Allah dengan bumi. Lan atau arah bakal ibadah kita min dunia sami saliyane Allah. Khairi tegese saliyane Allah. Ingsun ra bakal nyembah ilahan ing pengiran liya. Lakot kulna, teman-teman ngucap kita, ngiyakini kita, idang nalikane nyembah pengiran liya. Nah aku nganti nyembah pengiran liya, kita ngucap syatoton ing pengucapan sing salah. Kaulan tegesi pengucapan dasatoten kang duweni kesalahan. Itroten tegesi kebablas bil kufri dalam kekafiran. Inta ona lamun nyembah kita ilahan ing pengiran wirawa ikan saliyane Allah. Pardon ing dalem pengandeane. Nah, iku maknane ing dalem parilane. Aku mau nyembah liyane Allah. Nah, iku terjadi, andekan terjadi, iku aku sesat banget. Iku pardon. Ulai tem kono-kono kabeh muktadaun kaum munaf. Tegese kaum kita asku ya kita kudu padha ngalap sapa kaum namin dini sang saliyane Allah alihatan ing pengiran. Lau layak tuna mbok yo iso nekakno sapa kaum hal layak tuna. Mbok yo nekakno sapa kaum alaihi ing atase ikhlas ibadah ala ibadatihim. Ing atase nyembah ning gone asnam. Wong-wong nyembah liyane pangeran, apa betul mereka punya alasan ora ngarah? Bisultanin kelawan alasan bainin kang jelas cukup jadi tegese kelas hujah luwih rada ingkang kuwi. Paman mongko te sapa iku ajamu luwih zalim, la ahad tegese ora ono siji ajam ingkang luwih zalim, luwih ngawur mimman dibanding wong. Istaro kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Wong iku dolen banget sing nganggep Allah iku iso duwe sekutonan. Dinisbati sariki kelan sebab nomitra atau sekutona ilahi marang Allah Ta'ala.